Romwi samung khlaijagwi tongo yang tei. Bo 2 sapta kaha bo kam khemo. Bwswk bosorni yagulo samung norokni lama manwi tongo bo? Wa MLA bo, yo, Changkhol 20 bosor twi chaha bung arphano muha khaiya. Ta bo sir Polong se phaiha. Bono bung joy jukto khe riha chwng. Norok mo lama aswk bosorni pore manwi bwtwi hai khe nwng bwkhao khatung khaja wngkha se. Tamo khe chwng betha khe bono khakchang kha se hambai riha. Hambai. Sir Polong sono. Acha, agi rogo gari yang twi thangmaya na? Gari le thangmaya, gari pho, gari kale borok bai se hingmaya rok tongo chwng. Acha. Watwi pantwi wngkha. Mo bo para o thanai? Lokhonjoi para. Lokhonjoi para. Tini o jaga brick soiling kwtal kam choli tongo, ei kam chengkha. Obo onek kwcham para. Obo Romoni Riyang para ni simi obo Laxmanjoy para thango. Obo prai motamuti 5-6 kilometer hai. Hwnkhe obo 1913, 15 rogo para wngmani, abo aswk bosor lama wngya, lama kwrwi tongmani. Hwnkhe tabuk brick soiling wngkha, DM approve khaikha abo. Hwnkhe execution hwnkhe RD department, chini Monu division ni borok khai tongo. Hwnkhe aswk bosorni ulo lama wngkha, ang bagwi kisisa phai visit khai naiphaimani. Koi kilometer rok samung khlaijagwi tong? Obo tabuk obo part 1, part 2 khai samung nai, karon rega bai bla, hwnkhe rega bai hwnkhe obo waisa bai joto kwbang khabai maya. Obo 3000 meter, mane 3 kilometer. Tei next obo wngnai? Part 2 wngnai, obo tabuk 89 lakh 44,000 ni obo sanction wngkha, RD department ni execution bo khaijagwi tongo. Hwnkhe next part o hwnkhe pura Laxmanjoy para sogwinai. O samung tikhlai tini o apni bwswk jora tei sak rok ma tar khanwi ma uansuk? Sak thar ma to sak thar laikha, agi rogo hoito aswk bosoro bo khaijakya ba agi jara tongnai rok borok important feel khailiya na, yang para o borok tongo ba lama nango hwnwi. Phiya ang jephuru last year o visit khaikha, aphuru nukha, mane, parani borok rok belai kosto mano. A para o to nwng twi bo sogwi ya khu, hwnkhe parani borok bo to onek kosto wngo, jehetu school kaisa tongo aro TTAADC school, hwnkhe parani borokni bagwi kosto, ang bagwino requisition rimani, hwnkhe block ni hoite khaiwi ulo DM no rohorjakha, hwnkhe DM no bo thangwi ang duibar sakha. Aboni pore DM sakha immediately khairinai rega ni through twi. Haiphano part 1, part 2 khe ma khainai, hwnkhe bo tak part 1 choli tongo, hwnkhe part 2 hwnkhe next 1 month ni bising borok initiative, borok suru khaijaknai abo. Tei alka party ni borok rok se o samung no tikhlai di, bahai khe ma tong nwng o samung no khai? Obo tabuk ani reply to kaisa no tongnai. Credit nana muchung khai nalai. Norokni bumung phano thepai ton rwdi lama gana, je ang se o lama tubu hwnwi. Ba omuk phana se tubu hwnwi. Abo kotor kok ya. Main kotor kok khai lama wngkha, obo se kotor kok. Aswk bosor assembly o, o parani bumung rok tisajakya. O parani bumung rok assembly o sogwi kha. O parani bagwi requisition sogwi kha DM ni thani, Chief Minister no letter swijakha. Obo se major changes, kintu o lama chwng se tu, o lama borok se tu, obo sawi political mileage eba nini agenda kariwi kunu lab kwrwi, parani borok lama mankha, obo se biggest achievement.